Guys, etu ase moi laga wooden bench thakise. To ghas khan kati na tai la thar khotom hoise. Aru etu tu, etu blade thar kora la machine ase. To motor dangor thaka nai koile eneka banabo paribo. Etu drill machine ase, etu drill machine te attach kuri na etu 7 inch laga pathor ase, blade thar kora la na. Aru etu tu eneka attach kuri na etu bi eneka fix kore, kile blade thar kuribole thakishe na. To apni khan bi eneka banabo paribo. To blade kena thar kore sai thakibi ase. To etu kena thar kore etu nasa age te channel te notun ase koile subscribe kuri dibi aru video tu please share kuri dibi koina apni khan ke request kora etu ase. Aru etu kena sharp kore etu tu drill machine ke wheels pathor tu kena fit kurina thar kore etu la opor te video loina ani ase. To morom pra apni khan bi etu video tu para tak skip nakurina sabi. To etu ase moi la bench blade, to etia ulai ase. To etia bishi olop 3 din 4 din thora pra thar khotom hoi ja pra etia tu moi thar kuri lobo koina moi eneka ulai ase. To sai thakibi. To etu thakise, etu sharpener machine tu etu thore moi. To chutu mutu blade khan thar kuribole tu apni khan ena banabo pare. Etu drill machine ke attach kurina banai dise. To etu drill machine bana la video bi moi etu description te thali dibo. Etu khan kena attach kurina banai. Aru etu ki ki ke use kore. Aru 5 in 1 station koina moi ena banai ase. Alag alag system te etu drill machine tu etu khuli na alag alag kam te bi cholai. Khuri bi chinta kore, loha bi chinta kore. Aru alag alag laga like wood turner bi kate, ketiaba tu wood bi batali laga chisels laga nol etu khan bi kate alag alag la eneka alag alag kisim te eneka thore. To etu la bi description te thali dibo video bi. To apni khan tate para find out kuri lobi alag alag la kam etu drill machine para ki kam kore etu la station para koina. To koa nisna apni khan bhal para sai lobi etu tu kena banai koina.